Jeune fille à l'église. Je la voyais parfois, radieuse et candide, la calme jeune fille aux longs cheveux châtains, qui portait dans ses yeux, comme un reflet splendide, les voiles qu'on voit poindre en l'or pur des matins. S'agenouillant, ravie, les paupières closes, belle comme un vivant symbole de la foi, promenant sur un vieux chapelet ses doigts roses, elle assistait au Saint-Office avec émoi. Un peintre aurait fixé sa figure pâline, ainsi que la Joconde au sourire divin, avec son grand chapeau de pâle mousseline et son col à jouret dans le genre ancien. Parfois, une rougeur à son front. La dentelle de son fichu montée en grands coups oppressés. Sans doute un souvenir. De quoi rougissait-elle? Et quel beau vol d'amour traversait ses pensées? Sans doute, elle songeait à quelque capitaine, un jeune homme au regard profond comme les flots, qui voguait tristement sur la vague lointaine, confiant la nuit sa peine et ses sanglots. Les rêves qui devaient intéresser les anges palpitaient sous ses cils ombrageants et soyeux. Je voyais grandir en des flammes étranges la ferveur qui brilla dans le fond de ses yeux. Un reflet d'or jouait sur sa tête admirable. La prière agitait ses lèvres de corail. Et son visage fin et pur était semblable au visage de saint sculpté dans un vitrail.